Apwoyo co pa dano ducu, lwak ducu me Acholi makatone Acholi Justice Forum. Apwoyo cowu nyinga Tony Omal. Akwanyo kare man me nywako tam man ki lwak ducu ma tye ka winyowa makatone lwak me Acholi Justice Forum. Lok en ma an acito ka lokone ni amito apwo dano woko ducu i kare malac ma wabedo ka nywako lok kwedwu i Acholi Justice Forum kany. Dano obedo ka miyo tam, dano obedo ka nywako lok, dano obedo ka kelo lok mabeco ma kwako Acholi. Man nyuto ni lwak ducu paro pi Acholi, makato litino Acholi ma giwinyo ni pi kaka lyet botgi. Wun wutiyo tic matek, amito apwowu Lubanga bene omedde ki gwokowu. Abedo ka ngiyone matut, abedo ka ngiyone i angul mading ma lubbe ki lok ducu ma wan obedo ka nywakone. Ci aneno ni ma lubbe ki pekki ma wan watye iye, pekki mapol ma Acholi okatogi iye macalo lok pa balalu, lok me ngom apar, ngom acwaranc, tim dula ma tye i pala beko gili, lok pa Karamoja, border insecurity, balo kabedo ma orumowa, lyec ma tye ka balo gaa inwoya, agago, kit gum pa der, lok me Acholi wod Dave Clayman, pwonye ma tye magoro i lobo Acholi, yen peke i ot yat, nywaro wel jami apura, keto mucoro ma lamal, apokapoka pi coyo dano i tic, apokapoka pi miyo rwom i dog tic, nywaro dwan lutela, keto apokapoka i ker kwaro i tela pa Acholi Parliamentary Group, poko can i cing lwak cing lutedero, two luc luc. Camcana kwalo lim ma tye ka bino i Acholi. Magi pekki pyeraryo ma an aketogi ma wabedo ka neno ni magi aye pekki madongo ma Acholi tye ka wot ki iye. Ci magi pekki malit ma tye ka diyowa tutwal. Ento ngat mo ma tye ka keto lok macalo lok ma pire tek wek okony Acholi pe tye. Ci ka an angiyo lok eni, omiyo atamo ni lok eni watimo nining? Kare ducu wan watwero bedo ka lok weng gin maber, ento lok en ma wan tye ka lokone ni ka pe waketo i tic, waketo ni i tic. Altur romo lok ki gulu kany, an atwero lok ki ka ma an atye iye, in itwero lok ki i UK, ngat meno lok ki i Kenya, ngat meno lok ki i USA, ngat meno lok ki i Canada. Ci lok en ma wan oloko-ni obikwanyo balalo ki i ngom, lok ma wan oloko ni obigengo lyec neko dano i lobo Acholi, lok ma wan oloko ni obigengo keto mucoro ma lamal, lok ma wan oloko ni obigengo lok me ngom apar, lok ma wan oloko ni obitimo lok me ngom acwarany nining? Oweko an aneno ni kadi ka bed wan oloko tic mo watye ka tiyone Kadi ka an alok ki gulu kany mono, ngat ma tye ka kore mo jong tye ka wanone i agago-ni, lokke obitimo obikonyo en nining? Kadi ka in ilok ki i Nairobi, dano ma tye ka to i apar, lokke obikonyo nining? Ci amito legowu ni lutino Acholi giket lok i tic. Ka in itye mabor, jo ma tye ki paco kany-nyi, in ibikonyogi nining wek guti tic eni? Ci man aye peko madit ma wan watye ka nenone ni oo i kare ma myero wan waketu lok i tic. Omyero wanenu ni tic otine. Ka in mic kimiyo papat, an aromo tiyo tic moni, in iromo lok, Altur romo timo gin moni, ci cung ki lawoti ma romo timo gin moni wek oti tic ma kom tic dong kombeddi. Wan watye ka neno ni tic aye okato anyim pi pekki eni mapol ma an abedo ka kwanone botwu. Magi peko malit ma kadi anga ngeyo ni man aye peko ma wan watye kwede i Acholi. Ci ka pe waribo cingwa, ka pe waketo tic aye otelo yo, ci wan pud pe wacito ka mo. Tela tye ka bino. Lutela en ma kombeddi tye-ni, wan dong oneno kerogi. Wangeyo angagi ma ka ye obino myero wan odwokgi. Ento kadi wan odwok lutela eni, kadi wayer lutela manyen, amito wacci wa tela manyen ma bino-ni pud pe obitimo gin mo ka pe wan waketo lokwa-ni i tic. Waketo lok i tic nining? In dong in dong ingeyo itam ki wii man food for thought. Acwele wacci ngec pe giyango wa i yibe. Apwoyo jojok ka malo.